tes suara dulu buat ibu-ibu kelompok 1. Ini ketuanya, siapa ketuanya? Bejo ketuanya. Visi-visi buat bermain ini. Waduh, gede tenaga kan yuk. Kita tes suaranya. Kelompok 1. Yuk, ulang. Harus punya yel-yel dulu. Wareg patuangan. Siap. 1, 2, 3. Oke, siap. Kelompok 1. Kita deketan. Kita tes udah punya yel belum? Kelompok 2. Yo. Kelompok 3 kita ketemu.